Pesalome ya 43. Go solofela mo Modimong. Nka tlhole Modimo o nkemele mo tshekong ya me le batho ba ba senang lorato. O nkgolole mo bathong ba tsietso le ba tshiamololo. Gonne ke wena Modimo wa botshabelo jwa me. Me o ntatlhetseng. Ke ka ntlhang fa ke tsamaya ke hutsafetse ka go bogisiwa ke mmaba. Romela lesedi la gago le boammaruri jwa gago. A dinkgoge dinkise kwa thabeng ya gago e boitshepo le kwa maagong a gago, gore ke fitlhe kwa aletareng ya Modimo, kwa Modimong wa boitumelo jwa me jo bo ntuduedisang, le go baka ka harepa, Modimo, Modimo wa me. O begetseng mowa wa me, o huduegelang mo teng ga me. Solofela mo Modimong, gonne ke tla ba ke o leboga ka e le ona thuso ya sefatlhego sa me le Modimo wa me.